Dobri večer. Vitame vas. S nama su večeras i predstavnici bošnjačke nacionalne manjine. Assalamu alaikum. Akşam hayrola. Srdečnu dobrodošlicu želimo i predstavnicima romske nacionalne manjine. Koja sada? Pozdravimo i predstavnike mađarske nacionalne manjine. Juješti. Ivanov. Dobrodošlicu želimo i predstavnicima ruske nacionalne manjine. Dobar večer. Dobro poželjeti. Večeras su s nama i predstavnici srpske nacionalne manjine. Dobro večer. Dobrodošli. Pozdravit će nas i predstavnici rusinske nacionalne manjine. Dobri večer. Witajcie u nas. Molim naravno i predstavnike većinskog stanovništva da pozdrave sve goste i sudionike ove manifestacije. Dobrodošli. Aj snime da mogu dignuti tako.